Croeso i Adran Gerddoriaeth Ysgol Maes y Gwendraeth. Lleolir yr Adran Gerddoriaeth ym Mloc E yr ysgol. Mae'r gwersi cerddoriaeth i gyd yn digwydd yn ystafelloedd E1 ac E2 o fewn yr adran, gydag ystafelloedd ymarfer ger llaw at ddefnydd y disgyblion ac athrawon teithiol. Mae yna 2 athrawes cerddoriaeth yn yr ysgol. Fy enw i yw Mrs Roderick, a dyma Miss George a Miss Thomas. Rydym yn cynnig nifer o wersi lleisiol ac offerynnol yn yr ysgol drwy gymorth y gwasanaeth cerdd. Mae yna 9 aelod o staff yn dod i'r ysgol yn wythnosol i ddarparu gwersi arbenigol ar offerynnau amrywiol. Yn ystod eich amser ym mlwyddyn 7, byddwch chi'n perfformio, cyfansoddi a gwerthuso cerddoriaeth. Fe gewch gyfle i ddefnyddio amryw o offerynnau gan gynnwys allweddellau, ukulelis, kit drymiau, gitarau ac offerynnau taro. Fe fyddwn yn defnyddio cyfrifiaduron fel rhan o recordio ac asesu gwaith. Cewch chi gyfle i gymryd rhan yng gweithgareddau allgyrsiol niferus yr adran yn wythnosol, enghraifft coriau, parti cerdant, band chwith, ensemble llenynol, ynghyd â pherfformiadau mewn cyngherddau, eisteddfodau a chynhyrchiadau ysgol. Rydym hefyd yn manteisio ar gyfleoedd i fynychu cyngherddau a sioeau. Edrychwn ymlaen at eich croesawu i Adran Gerddoriaeth Ysgol Maes y Gwendraeth.